Mayap a abak pu kekayu ngan, atyu tana king kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki. Sernic Capulong and family, Boy and Rose Rillion, king karelang wedding anniversary, Lovelyn Joyce Ocampo Garcia, Remedios Razon, Rani and Joy David, king karelang wedding anniversary, Mar and Lou Salamat, wedding anniversary. Para king kapasalamatan king aldo ring karelang kebaitan, Father Erwin Belay, Rio Gabriel Rodriguez. Para king personal a kayadwanan da ring makatuki, Norma and Angelo Quizon, king ligtas a pamanlakbe, Glenn at Mike Quizon, Herminio, Lynette Nucum and family, Eleanor Ventura, Arfil at Shera Coronel, Joy Espino and family. Para king malagwang kapaldanan, Anita Tayag de la Cruz, William Capinding, Dalizay and Ermitanyo family, Eli Venzon, Leticia Sunga, Noel Torno, Arfil Coronel, Henedina Maglalang, Marilu Deirit, Joyce Heneria, Glenn Quizon, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king aldo, king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Remigio Deirit, Patrocinio Vidal, Jesse Garong, Andres at Sammy Galang, Victor at Heather Salvador, Patricio Roman Jr., Helen Grace Lising Palabasan, Francisco at Estelita Cruz, Jethro J. Coronel, Alfonso at Lourdes Mercado, Norma Pacheco Santos, Leonila Bustos, Corazon Tayag, Fructuosa Lucero, Raymundo at Patrocinia Salvador, Corazon Antonio, Wilhelmina Lising, Apolonia at Felix Cruz, Sky at Pamela Joy Alcantara, Joseph Roland Carrion, Gloria Limpin Manalili, Father Lamberto Pasion, OP, Juana de la Peña, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu ngeni at makiabeng ikanta ing dalit a pamuklat. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Sinubli yang mebie ing Dios, atyu ya keng busal tamu. Agyang pakatarangka la, agyang pakasara la, agyang makakabat la ding pasbul tamu. Pwedeng keng pilubluban tamu, atin tang kapigaganakan, atin tang takut, atin tamung pamagaduang isip keng kekatamung kasalpantayanan at keng kekatang Dios. Lalu na ngening daratan tamung marakal a kapagsubukan. Kapatad, ing Ginu e ya tuknang mamabut king kayang grasyang kapatawaran, king kayang grasyang kasalpantayanan at lugud. Karing panaun mikasala tamu, mangya tang kapatawaran king Dios king kekatamung pamagkulang. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, pasalamatan da ka, paligayan da ka. Osan, kakatas-katasan. Ginung Dios, Ari ning bana, Dios ning mayupaya. Ginu, Anak bugtung nang Jesucristo, Ginung Dios, Korderong Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Manalangin tamu pu. Ganakan tala ring kekatang intensyon at ing kekatang panalangin king misang iti. O Dios a Ginu mi, malugud a Ibpa, e mi ya ikit ing Anak mung sinubling mebie, nitigkil ing gamat mi karing katalindikingan na, dapot paniwalan mi ya ing kekaming Ginu. Mananu sanang iting kasalpantayanan, pisan metungan na kami king lugud, at gawan na kaming ating masabal king metung at metung king kekaming mangailangan king busal mi. Maging metung ke pin sana kapamisanan, metung mung pusu at kaladua, maniwala, manalig, makirake, mitmung tulang misulu-sulu king pamimirasung tinape, at pupuri keka kapamilatan ning Dios at kapamilatan nang Jesucristo, Ginu mi. Amen. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Metung la pusu at pamisip ding sablang talasalpantaya. Metung man karela alang sinabing ing pibandian na keya mung sarili. Ing sabla rang pibandian bandi ning komunidad. Siksian ding apostol, kambe na ning e mu nanung kayupayan, ing pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus, at ding tau ginalang do ngan. E makanyan-kanyan a kanuanan ing inantabe na karela ning Dios. Alang mibili king kalipitan metung man karing talasalpantaya. Uling ding ating pibandian a gabun o ating pibale-bale, pemisali ra. Ding kualtang ayabli ra, darala la't paniwala karing apostol. At ing balang kapatad, mirarakayanan ya king abli, agpang king pamangailangan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan ihayag da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang mitakut keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing upaya na yang mimie tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku ban ipasiag lang dapat ning Ginu. Pero sana kung mabayat ning Ginu, dapot e na peintulut ing mate ku. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto, peka masalese. Kanita ing Ginu, ya ing makikararaptanan, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula ampon magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Ing ninumang maniwala king Jesus ya ing Kristo, Anak ne ning Dios. At ninuman ing lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran tala ring anak na ning Dios, nung kaluguran taya ing Dios, at pamintuan tala ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangabaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e na la man tutung masakit tuparan ding keyang kautusan. Uling ing balang anak na ning Dios magtagumpe ya laban king yatu. At ing kekatamung kasalpantayanan, ya ing babie tagumpe laban king yatu. Ninu ing malyaring magtagumpe laban king yatu? Itamung maniwala king Jesus ya ing Anak na ning Dios. Jesucristo ya ing dinatang keti king yatu. Dinatang ya kambe na ning danum ning keyang pangabinyag at ning daya a bibu na king keyang kamatayan. At e mu kambe na ning danum, nune kambe na ning danum at ning daya. Patutuanan na niti ning Espiritu, at ing Espiritu ya ing katutuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ning ita, king mumuna nang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad, pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at tinalakad ya king busal da at ngana, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na nite, pepakit no karela ring gamat na at katalindiki, ngana, mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ninuman, mipatawaran la. At ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Dapot i Tomas, ing mayaus Kambal, metung ya karing 12, ala yu inyang dinatang i Jesus. At sinabi da karing alagad keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ku akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ing daliri ku king bakas ning paku, at ing gamat ku king katalindiki," ngana, "e ku maniwala." Pangalabas na ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ding alagad king bale. At kayabe da ne i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot milub ya i Jesus at tinalakad ya king busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na kang Tomas, "Lawen mu reting gamat ku, at itagkil mu la ring taliri mu. Dala me keni ing gamat ku king atagkil me ing katalindiki," ngan ku. "E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus keya, "Maniwala na ka uling ikit mu ku? Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit." Ginawa ya pang dakal, mialiwa pang mala i Jesus king akakit da ring keyang alagad. Dapot e da asulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru, misulat la bang maniwala kayu king Jesus, ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at ing pamaniwala yu, mikabie kayu king kapamilatan na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kilub da ring makakabat a pasbul. Behind closed doors. Potang makasara la ring kekatang pasbul. Potang makatarangka la ding kekatamung pasbul. Iti ing meging bie da reng alagad nang Jesus. Kanitang Jesus, mipaku ya at mete ya. Sinubli neng mebie, pero ila makabakutkut la pa, makasalikut la pa kilub da reng pakatarangkang pasbul. E mu no manasisi ing ikit da't abalitan ing milyari kang Jesus, ing brutal nang pangamate, ing makarine nang delanan, ing masakit nang pinusan a krus, angga king kayang makatakut a kamatayan. Ila isipan da, ila na susunud, e kami takutan. Ilang kanitang lungub la king Jerusalem, they were so self-assured. They were so confident. They were with Jesus. Kanitang tuturu ya i Jesus, manulu, lalakad lang manaral, aba, kasikan da lub, pakabural la siguru salu. Balu da ing nang malyari, balu da ing planu ra aldo-aldo. Pero ngening mete ya ing karelang Panginuan, e da man balung sinubli yang mebie, e da balu nang daptan da. They were at a loss keng karelang takut. Potang ing takut, merakal. Potang ing takut, mitipon. Potang ing takut, malambat mu nang pisalasalikut keng pinubluban mu. Iti daragul. Iti balamu maging multu king bie mu. You become paranoid. Praning, ngada keng Kapampangan. Balamu atin kang ating akakit, agyang mangala. Anyan, bigla ne mung linto i Jesus king busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," ngana. Bala da keng another gospel, I think in Matthew, bala da multu ya. Uling potang marakal ka isipan, potang marakal ka panamdaman a kapikakunuan, balamu, bala namu multu. Keng kabilian ta ngeni, makanyan mu naman. Bala pakatarangkal la reng pasbul tamu. We are hiding in seclusion. We are hiding because of this pandemic. Pakatarangkal la reng pasbul tamu, atin tang lockdown kareng bale, and a community lockdown. It is home quarantine and home lockdown. Antimo keng pisamban tamu ngeni, alang tau. Ating sinabi kanaku, "Father, ot second Sunday of Easter, magmisa ka." Na bengi pu, megmisa ku e. "Obat bala malungkut ka Easter?" Nung ika pung magbili keng lugar ku, Domingo, magmisa ka, ala kang akakit a tau, nune mu reng magsilbi keng pisamban. Ating mawawala keng pusu mu. Pakatarangkal la reng tau, aintindian mu, keng isip mu, aintindian mu, dapat lang maging ligtas. Dapat lang e lulual bale. Atin pung sisimba keni, matua la, senior citizen la. Papakutang da nung pwede la kanung simba ngeni. Sabi ku, ilang bala. Ilang balang magdesisyon, pero nung akung kutnan yu pu, aintindian ku, keng isip ku, dapat e la pa pu sisimba keti. At ali no man pu, e no man pu dinatang ngeni. Pero keng pilubluban ku, masakit ku lub. The mind and the heart does not feel the same way. Anya pin pu, keng malalyari mu naman, kalupa ta la reng disipulos, pakakabat la reng pasbul tamu, at ing kekatamung mismung pisamban, makakabat ya, makasara ya, ing kekatamung dating maragul a pasbul, makabuklat, tatanggap, sasalubung kareng sisimba, aldo-aldo at balang Domingo. We feel powerless. Balamu ala kang akarapat. Ing pung takut, makapangalambut. Ing kapikakunuan, makapangaina. Ala kang sikan, e ka maibug talakad, ala kang gana keng bie. It is suffocating. Fear is suffocating. Makapuput. Ini mu mang maka-face mask ku, makapuput. Manatsing na ku, manatsing kareng face mask tau. At pero kailangan mung gawan, kaybat maka-face shield da pa reng dakal kekatamu pu at asisimba kanita. At iti, makapraning mu naman pu king bie tamu. Makatakut lumual. E mu balu nung ninung kayarap mu, nung pota mika-contact la, o pota ila mismu contaminated na la. Mipapagsuspetsa tamu. We are weakened by our fear and anxiety of hiding, sleepless, restless, and paranoid. Dakal no pu reng kamag-anak tang masakit. Ngeni pang bayu misa, ka-text ku la reng atyu keng ospital. Panamdaman mu, ining gospel a ini, ining ebanghelyo a ini, daranasan taya naman. Because with the locked doors, we can consider our own illusion and our experience of delusion. Balamu, bala namu tau, multu. Balamu mitatakutan tamu king balang metung. Neng kaiting lumapit kanaku, akalingwan na ating pandemic, tuloy-tuloy ya, sisiklod ya, which is natural ne pu dati. Balamu kaybat kakanyanan ku la, kaya na ka mu, kaya na ka mu. Balamu, agyang masakit man keng lub ku, balamu mimiwas tamu king balang metung. And yet the gospel today, Jesus intrudes into our own locked doors. Balamu agyang makasara la reng pasbul, meghimasuk ya ing Dios para lungub kareng kekatamung pakasarang, pakakabat a pasbul. Balamu ing Ginu, atin yang susi king kekatang makasarang pusu, makalub ya king kekatang pisasalikutan. Ngana pin, when you are hiding secrets, your secrets are hiding you. Potang atin kang sasalikut a sikretu, keng tutu ing sikretu yang misasalikut keka. Potang makasara la reng pasbul, e la mu milub keka reng tau, ika man e ka milulual keng tune bie, that you do not live your life to the fullest. Uling atin kang iwasan, atin kang katakutan, atin kang e agawang kalupa kanita. You are unfree, e ka malaya. Makananu nang gewang Jesus, alagpusan da ining karelang makapangalambut, makapangaina, makapraning a takut. They were empowered by the grace of mercy. Ngeni pu, Divine Mercy Sunday. Ing banal a kapatawaran ning pakalulu ning Dios, tinggap da reng disipulos, kilub da ring pakakabat dang pasbul. Kilub ning karelang takut at kapikakunuan, i Kristo liban na la, e na la kimuanan, e na la kinutsa, e na sinabing, "O, tala kayu, yatang mipaku ku keng krus, ot likuan yu ku, yatang ku, aku, ninu itang Simon Cireneo, e ke man kilala, pero sinopan na ku, ikayung kayabe ku, ikayung kaluguran ku, ot likuan yu ku." E naman pu sinabi itu. Jesus have all the reason. Ane karakal siguru nung tau ya Jesus kalupa tamu, siguru karakal tamung sakit a lub, karakal ta kamua, sasalikut keng pusu tamu. Pero ya, lia, ing mumuna na sinabi, ing kapayapan manatili ya kekayu. Anti na mung kinalma takut, kinalma kapikapunuan. Ing takut da, e mu takut kareng Judio, tatakut la naman kang Jesus. Uling balu da atin lang kasalanan keng karelang maestro. Peburen de ing karelang kaluguran. Pigkalunu de, ila ngan, aliwa mu i Juan, aliwa mu i Pedro, ila ngan, gilutan de i Jesus kanitang kailangan at kailangan na la. Pero i Juan, ing kekatamung sinulat keng ebanghelyu. Pero potang dinan nong kapayapan, itang karelang kapikakunuan, kapraningan, mikalma. Potang mua yang mua ing tau, pero ika mapayapa ka, ing kamua masasambut keng kapayapan. It is peace that gives power to those who are afraid. Ali mu ita, pigkatiwala na pang Jesus. Pigkatiwala na la, bakit? Sabian na, "So I send you." Papadala da kayu para patawaran la reng mikasala, at ding e yu buri patawaran, e la mipatawaran. He empowered them. Nanu ing upaya mu laban keng kasalanan? Nanu ing pakibat mu keng kasalanan? Nanu ing kekang, what is your weapon against sin? Nanu ing kekang panlaban keng kasalanan? Kasalanan mu naman? Nanu ing sukli mu keng e ustu? E ustu mu naman? Nanu ing panlaban mu keng kamua at takut? Takut at kamua mu naman? Ali pu. Buri mung sambutan ing kasalanan? Do you want to conquer sin? Kapatawaran. Malaso ing kasalanan. Mawala ing kamua. Masambut ing e mayap. Pakibat tang mayap at bayung bie potang ating mikasala kekatamu. Balamu, lelangan nong pasibayung Jesus deng disipulos, kanitang pengisnawanan na la keng Banal Espiritu. He breathed on them the Holy Spirit. Tatandanan yu inyang lelangan ning Dios i Adan at i Eva, makananu nong dinenan bie? Pengisnawanan na la, ruah, ing Banal a Espiritu binie ne karela. Dening disipulos, melalang lang pasibayu. They were created altogether again by the Spirit of the Lord given to them. And it is in forgiveness that they live and have hope and had peace. Mikapag-asa, kapanayan, at kapayapan king bie tamu, potang agyu tamung mamatawad. Mipasiknangan la keng takut da, ing karelang kaynan mialilan sikanan ning kapatawaran. Ing karelang pamagduda, isipan ta kasi keng ebanghelyo ini. Ing magduda mu naman keni, Tomas e. Tomas. Uling ala yu. Absent ya. Bala pota keng PPC, pota mag-meeting kayu, kaybat ating absent. Atin kong meeting, pisabian yung malambat, migdesisyon. Kaybat ya absent ya. Uling e man mekapag-meeting, atin tang desisyon. Ane karakal sasabian, magduda ya. O ala yu e. Di ba? You lose by default. Makanyan ya i Tomas, e naman balu, ala yu. E maniwala. Pero palagay ku pu, itang e na pamaniwalang Tomas, e naman kang Kristo. Itang pamagduda nang Tomas, e man magduda kang Kristo. Kaninu ya magduda? Kaninu ya e maniwala? Kareng kayabe nang disipulos. He doubted his own brothers. He did not believe in his own companions. The tension among themselves, mipapanyisi na la. E no maniwala king balang metung. Ila mismu, mipapagduda na la. Bali pu potang, kunyari mu, mag-basketball kayu. Mesambut ko keng basketball. Kaybat yung mesambut, salikut kayu keng dugout. Mipanyisi la. Ika kasi e. E me pinasa. Ika kasi migkamali ka. Siguru makanyan mu naman milyari karela. Mipapanyisi la. O talang migsikan lub, lumwal. O talang menimuna karelang antabayanan de Jesus keng kasakitan da. Among themselves, they doubted. Masakit pu ini. Potang keng pamilya yu mismu, mikakapatad kayu, mipapagduda kayu. Siguru ing pibandian o pipamanan. Pwedeng mikakaluguran kayu, mipapagduda kayu. Magnegosyu kayu, abe-abe ko, misososyu-sosyu kayu, pero mipamisip kayung marok. Ala kong tiwala king balang metung. Pwedeng abe-abe tamu keti king pisamban. Maniwala ta keng Apung Ginu, pero e ta maniwala king balang metung. E pu pwede ita. Ing lugud, ing kasalpantayanan, kayabe na niti ing pamagtiwala. Pwede wari sabian ku keka, kaluguran da ka, pero ala kung tiwala keka. Can you say that I love you, but I do not trust you? E pu pwede ita. Ing lugud atin yang abe pamagtiwala. At Jesus yang pepakit na itang alimbawa karela. Nung mipapagduda la king balang metung, Jesus never did he doubted them. E no pegdudan Jesus. E no pegisipan marok. Bukud keng dinenan nong kapayapan at bayung bie, nanu pang gewa nang Jesus? Pepakit no reng sugat na karela. Pepatagkil na la kang Tomas deng kayang sugat king kayang gamat at king kayang katalindikingan. E wari pu reng sugat tamu, pisalasalikut ta la? Potang atin kang sugat, tatakpan mu la. Potang atin kang sugat, e mu naman papakit. Marine ta kareng sugat tamu, sasalikut ta la, uling masakit la. Dapot i Jesus, pepalto no reng sugat na, pepatagkil na la reng sugat na, uli ning tiwala na kareng kayang disipulos. He showed his own woundedness, his own pain, and his own vulnerability. E wari, ing sugat mu, papakit me mu keng doktor. E wari potang atin kang problema, pupunta ka mu ketang kekang counselor. Those are trusted relationship. Anya potang biklat mu ing sarili mu, you show your vulnerability. Itang kekang kaynan, bubuklat mu keng arapan na. Tiwala. Ing mandatila king relasyun a ita, it is trust. Professional trust as doctors, as counselor, as a priest. Pero bukud kanita, potang bubuklat mu ing sakit mu lub, ing kamua mu, ing sugat mu, king metung a tau, buri nang sabian, pagtiwalan me ing taung ita. Makanyan ing gewa nang Kristo karela. Tandanan yu pu, kasakit ing sugat ning metung a tau, gewa na kanaku. Kasakit ing gewa da kanaku. Antimo reng gewa da reng disipulos, their own unfaithfulness to their master was so painful. Metung ya kareng pekamasakit a kasalanan ing pamagtaksil. Pero yan ing aranasan nang Jesus kanitang makapaku ya keng krus. Bukud mu kareng sugat na keng katawan, ing sakit na siguru keng pilubluban, ya mung dili likuan de, gilutan de, pero e naman pepaidaig kaniti. Ing tiwala na e meko kareng disipulu na. Balu yu pu, potang sasabian mu, "Father, masakit pa e. Masakit pa ing gewa na kanaku. Masakit ing sinabi na tungkul kanaku. Masakit ing milyari king bie ku." Pero balu yu pu, i Jesus, nung lawen ye ing sinubling mebie Kristo, nung alapitan ye, lapitan ye, minta ya banua. Pero agyang minta ne banua, detang sugat na keng kayang gamat, keng kayang katalindikingan, keng kayang bitis, inuli na la banua. Buri nang sabian, dening sugat a ren, they will always be there. Pwedeng sabian mung forgive and forget, ali man e. Keng tutu man, e mu man akalingwan, uling itang bakas ning sugat, itang peklat ning sugat atyu la pa. Pero ing maulaga, deni tanda la ning lugud ku para keka. Deni tanda la ning kasalanan a yalagpusan ku. Ing sugat ku ngeni, tanda nang I survived it. I conquered it. I'm a victor. Mesambut ing kasalanan at sugat ning kasalanan at kaplas ning pamagkulang tamu king Dios. Behind locked doors, ila abe-abe la pakakabat a pasbul. Ing masakit potang ika mismu, you have your own personal isolated hiding. Itang ika mismu, ika mu, at ikang makasarang pasbul king personal mung bie. Your own pains, your own doubts, your woundedness that you keep on yourself. Uling siguradu ku reni man disipulus na, mengasugat la, masakit la lub keng mengapalyari. May they open themselves fully to experience their own resurrection. Nung i Kristo, nyatang metung a Domingo, sinubli yang mebie. Ining Domingong ini, Sunday of Divine Mercy, deng kayang disipulos, king karelang kasalpantayanan, sinubli la namang mebie. Anya pin, potang atin kang pamagduda, when you have questions, siyempre, buri mu ating sagut. Potang atin kang kutang, buri mu ating kapakibatan. Pero Jesus, e no man pekibatan detang kutang da. E no man segutan detang karelang kapikakunuan. Dinenan na la mung kasalpantayanan. Deng aliwa kasi ing karelang kasalpantayanan, angga mu keni, question and answer. I have a question, you answer. I have doubts, you should resolve it. Pero ing kasalpantayanan, e ya mu pu keni. It's not only a scientific question or an intellectual philosophical issue. It is a relationship of the heart. Ngana pin Santo Tomas Aquinas, "For the one who believes, no explanation is needed. But for the one who does not believe, no explanation will suffice." Para king maniwala, e mu na kailangan eksplika. Maniwala ku. Pero king e maniwala, alang eksplanasyun a magkasya. Pero ing pekibat nang Tomas king kayang pamagduda, e na sasabian, "Mipakibatan ne ing kutang ku, mipasno ne ing kanakung duda." Ing pekibat nang Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Behind locked doors, they were forgiven. Behind locked doors, they were recreated. Behind locked doors, they were empowered by the mercy of God. Behind locked doors, they were given the grace of faith to believe in themselves, to believe in one another, and to express their faith once again with God. Sinubli lang mebie pasibayu dening kekatamung kapatad a disipulos king karelang kasalpantayanan. At iti ya ing tinggap tang kasalpantayanan ibat karela. Keng kilub da ring pakakabat a pasbul, ing grasya ning Dios, ya sanang maging mabie mu naman kekatamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ipagkatiwala taya kang Kristo, king kekatamung sinubling mebie Ginu, ing keyang Santa Iglesia, at kabilugan a yatu, kambe ning sablang balayan, at karelang pamangailangan. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ginu, bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban karing sablang Kristiano, i Kristo ya ing maging tune rang Ginu at Dios, a karelang tukyan, panaligan, at luguran. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu, tipunan nong makapaligid king metung nang tinape at kalis ding sablang Kristiano. Ban ding sablang Kristiano, mabiasa lang ibat king Ginung midake king metung at metung king nanumang atyu karela, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ban ing Ginu idala na katamu, idala na kekatamu ing kareng sablang palpikasala, ing kapayapan ning kayang kapatawaran at bayung bie, ban ipagkalub na karing ing tungkul da, ya ing pamamayapa at pamipikasundu, ing matampang pamamaralan, pamanalastas, at kapibabatan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung manatili kami king kapayapan. Ban i Kristo, parati yang mayakit karing kayang komunidad, malatit maragul, at gawa nong metung mu king pusu't kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung manatili kekami ing kekang kapayapan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pagkaluban mu keng panimanman ban akit da ka, balugbug ban damdaman da ka, pusung makatalastas a king lugud keka, uling ika ing Ginu mi mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ligaya keka, o Ginu, maligayang pamanyubling mie. Ligaya keka, o Kristo, o kakung Dios, o kakung Ginu. Mitmu ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, patanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu keng lelangan. Tanggapan me iting ain ning kekang balayan, at idala mu kami king alang angga mung tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, king alang anggang lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing keyang kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya at ngamin ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inyang ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ating metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu, sasaup king kekaming kasalpantayanan, king kekaming pisamban, lalung-lalu na keti king Banal a Krus, king kekaming parokya. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santo, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kalupa nang Kristo, idaun tamu ing kapayapan king balang metung kekatamu. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot ing pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Inya pala ning pusu ta, milalablab la, kabang kasabi ra kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ala ya kanung laman ning kutkutan, ngana ding kayabe mi minta karin. Nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mibabalitang mabie ya. Inya pala ding pusu ta milablablab la, kabang kasabi ra kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan mu kami at ingatan laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate karing dakal a tau. Aduan mi ngeni ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me ing mapakalulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Ing pasiknangan mu kami kasalpantayanan, at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la ring mamuntukan karing pambansa at lokal, para king kakayapan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la reng doktor, narsis, at ding sablang lilingap kareng misalunan, ban makasayu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu kaming kalausan a kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling king sarili, king pamaglingap karing masakit at e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang mamalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalaman mu kekami ing grasya karetang masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap da ring sabla, at makasaup kami karetang mangailangan a pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kami king alang anggang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayu lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam ning mayupaya mung magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu pasawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus ikabus mu kami king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu pu. O lubus mayupayang Dios, ding sakramento ning kekaming pangakabus a tinggap mi, manatili sana kapilan man ing pusu mi at kaisipan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ring Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kilub da ring kekatang pakakabat a pasbul, tanggapan ta sana ing grasya ning kapatawaran at ing bayung bie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning